Dyma Alan. Fi'n gweithio fel rolwr gwerthu, ond collodd ei swydd, a doedd hi ddim yn hawdd ffeindio job arall. Doedd hi ddim yn gwybod lle i droi. Roedd Alan methu fforddio ei rent. Ond beth pe bai e wedi cael cymorth yn gynt? Pan dechreuodd Alan gael trafferth gyda rhent, cysylltodd â Shelter Cymru i gael cymorth a chyngor. Mae llawer o lwybrau i ddigartrefedd, dyw hi byth yn rhy gynnar i gael help. Cysylltwch â Shelter Cymru heddiw.